Komandu Polísia Munisípiu Dili sei nafatin kontinua intensifika operasaun la'o ain iha fatin risku sira hodi prevene konflitu. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, ko'alia ba jornalista sira durante entrevista iha Komandu Munisípiu Dili, segunda-feira semana ne'e. Membru polísia husi Komandu Munisípiu Dili halo operasaun intensifika la'o ain ho kareta no pasa revista mós iha fatin sira ne'ebé konsidera fatin risku ba problema. Durante operasaun la'o ain, PNTL konsege kaptura suspeitu ida ho arma branka, evidénsia motór hamutuk 40 resin, no lori kedas suspeitu hodi aprezenta ba iha parte investigasaun hodi prosesa ba sela detensaun durante oras 72. Hafoin kumpre oras 72 sei kontinua aprezenta ba Ministériu Públiku. Komandu Munisípiu Dili iha loron sesta, sábadu, domingu no ba oin, ita sei nafatin intensifika operasaun liuliu ba patrulla la'o ain, patrulla kareta, no mós pasa revista iha fatin sira ne'ebé maka ita konsidera hanesan fatin risku ba iha problema. Atividade operasaun iha fatin risku sira-ne'e, Komandu Polísia Munisípiu Dili hetan apoiu másimu husi eskuadra sira, Unidade Espesiál Polísia, Unidade Polísia Marítima, no Unidade Polísia Fronteira. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.